Роман Дмитриев аатын сүгэр Олимпийскай эрэл училищета тэриллибитэ сүрбэ биэс сылын бэлиэтиир. Бу кэм тухары үөрэх кыһата алта үтүөлээх маастары сүрбэ түөрт норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах уонна сүүстэн тахса спорт маастардарын иитэн таһаарда. Манна 14 олимпийскай көрүҥҥэ дьарыктыыллар, икки сылтан бэттээх материально-техническай базалара кэҥээн, сайдарга, дьарыктанарга эбии условия олохтонно. Үгүс көрүҥнэр бэйэлэрэ туспа салаалаах буоллулар, инникитин дьахтар уонна греко-римнээҕи тустуу киирэн училище территориятыгар өссө биир тустуу салаатын тутар сорук турар. Бүгүн үбүлүөйдээх бырааһынньыкка наҕараадалары туттарыахтара, баай спортивнай историяны кэпсиир саҥа кинигэ сүрэхтэниэ. Быйылгыттан эмиэ түөрт саҥа көрүҥнэ олимпийскай көрүҥнэр арыйдыбыт. Ол курдук тяжелая атлетика, Нерюнгритааҕы филиал курдук буолан греко-римскай тустуу, женскай бокса уонна женскай тустуу арыйдыбыт. Онотон уже бу греко-римскайга бу аҕыйах хонуктааҕыта первенство России бараннар биир боруонса медали ылбыттара. Уже кыра көрдөрүүлэр уже таххан эрэллэр. Уонна женскай боксаҕа бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ Россияттан үс бронза медали аҕаллыбыт. Иннигинэн хаҥ көрүннэрбит уже бэйэлэрин тустарын уже этэн эрэллэр.